Votre Majesté, messieurs les parlementaires, parmi vous, je suis le marquis de Clancharlie, mais mon vrai nom est un nom de pauvre. Gwynplaine. Certains d'entre vous ont connu mon père, moi je ne l'ai pas connu. Je suis un misérable, taillé dans l'étoffe d'un grand, par un roi, dont ce fut le bon plaisir. Ce n'est pas ici qu'est mon cœur, mais j'ai senti qu'il fallait que je vienne parmi vous. Pourquoi ? Pour vous mettre en garde. Messieurs, je suis venu vous apprendre une nouvelle. Le genre humain existe. Baissez les yeux, regardez vos pieds. Vous marchez sur des têtes. Prenez garde aux lois que vous décrétez. L'épuisement des pauvres est horrible. Le chômage est partout. Fais-nous des grimaces. Pas des discours. Histrion. Pantin. Loun. Sans ici. Guignol. J'y ai grandi. L'hiver, j'y ai grelotté. La famine, j'en ai goûté. La honte, je l'ai bu. Et je la vomirai devant vous. Assez. Monsieur le clan Charlie, cessez immédiatement cette pitrerie indigne d'un gentilhomme. Remettez à votre masque. Majesté, ce qu'on a fait subir à mon visage, vous-même, vous le faites subir au peuple. Le peuple est mutilé. On lui a déformé le droit, la justice, la vérité, la raison, l'intelligence. Comme à moi, la bouche. Regardez-moi, Majesté. Le peuple, c'est moi. Oh. Prenez garde, Majesté. Le vrai maître de maison va bientôt frapper à la porte. Bouffons ! Tremblez, messieurs. Un jour, vous ne serez plus les maîtres, plus de prosternement, plus de bassesse, plus d'ignorance, plus de courtisans, plus de valets, plus de rois, des vivants libres, la lumière. Retourne à ta champ de foire. Et vous, retournez à votre opulence, à votre indigestion. Un jour, nous vous mangerons le ventre, nous vous détripaillerons, nous vous couperons les attaches du cœur avec nos dents.